Proverbs 21 wui verse 19. Proverbs 21 wui 19 li khi kapi do. Chila Solomonna kakapi pamei. Preiva kachungkhali khangkum experience kachungkha leikahai pana kahāngi. Maraklāk kahai chānan makhunga preinao, sāshilāk kahai preinaoli ngayur pamki kaji mahutliya, shiwuk, desert, mi khipāli makhalei akhon akha makasā chili kasai kavā pamthuikahai. China ringphāmei jimo, chongmei jimo. Hāngphāphā majimakho, machukmilu. Shimkhurli relate masāpai do, preiva ngarā machukmilu. Khiwui vang eina aja nagaharna nali mangayur pamngailāk ji do. Khiwui vang eina nagaharna maram maleila nongmainao singvailaga, ngayā langpongda thariknao akha ngahomvaida, nali pamngarumki kaji mahutliya, khararli pamkhangarum maringkaphā thākhamei eina, gahar ngarā kachungkhana khararli leishimei thuihaoda machukyangra. Nali leishilāk eina khiwui vang eina khararchan masāpamla, langpongda ot makhangvā thākhamei eina chess ngareo pam. Tuipai tuisui ngarui matuilaga, politics matuilaga, hotel nali khiwui vang eina spend masāngarumngai ji do. Maram leisāpai de. Gahar manglila khayon maphenmara de. Nani ungkapam tharan nawui tui matui chānhan chi, nagaharna leishilāk eina ngasopamngaimara ka. Gaharnao kaikha leilāk de. Kathāda sākha i shimwui eina karshokra khala, shimkhur eina karshokkahai vang chingri kahaidala, khak suikhuipai kahaidala. Shimli nawui chānhan khamarak, nawui sākashi, khayā makashi, ayet makhung tui matui, nganā kapam chi thāda khang kapam de, karan phazā khuila zatlu sikla chimang ngarai kapam de. Ava ngarā ithumbing, gaharawui khangachān mangli maphensa, ithum ava kasālaga, gaharana nali leishilāk eina ngayur pamngai khavai nawui tui matui, chānhan, nawui ningai kathālāk do. Ithum kachungkha hili fail sākho, ava ngarā kachungkha. Ithumwui ngalang kachar kachotli excuse sālaga, gaharali leishi khavai, ngayur pamngai khavai, khayā kashi, chānhan khaksot masoklāk kaji hi, mamashungmakho hi, issue akha kho va hi, phaptāngasakngai.